s'il n'a pas bugué. Est-ce que vous avez vu la pièce de la C'est vrai ou pas? C'est trop beau. Va voir. Comment tu vas l'abîmer? Là-dedans. Tu vas voir la licorne comme elle est belle. Oh, c'est quoi ça? Il y a écrit quoi là? Le dieu de la forêt pour 1957. C'est le chat le plus mignon. Non. C'est le funambule. Allez. Et les petits pains. It's a sculpture.
Non, mais non. Le sanglier. Si je vous dis, vous faites ça, devinez là, parce que vous faites ça. Elle a fait ça comme je lui dis, elle m'a fait ça. Ah bah oui, je me suis des grands comme ça. Il me souvient comme ça. Elle m'a 3 fois comme je lui dis, elle m'a fait. Déjà, je me suis fait un 80, alors, un mètre 80, je me suis fait. Voilà. C'est pas un grizzly, ça vient des Carpates d'Armanie. Sinon, on a tout, le livre de la jungle, on a il est il y a Bagheera, il y a Sharkan, il y a le King qui est là, Akela, il y a Kibouki, on a des singes là-haut, C'est pas une théorie. C'est du ciblé. C'est pas une théorie. Comme ça représente un mouvement, c'est pas Oui, je me rappelle, je vois la chance. J'ai vu des Gaspard. Et là, les croix, ils sont comme. Tu dois pas être content quand tu vois. Non, c'est un artiste brésilien qui travaille beaucoup en France, qui travaille aussi beaucoup aux États-Unis. Ah